RVA za ngai ui thuzui u le nau nu le pate, tuni pen Emmaus tang sungah kal 12na hi kiginna ni ahi hi. I sim Lai Siangtho in ah Mate a lian 6 a neu 24 panin ah 34 ciang hi a, tua sungah phadiak in ah a mailam a i sim ahi. Kuamah in to nihna semkhawm zo lo hi. Khat mudah in khat it ding a, khat beel in khat a simmawh ding hi. Note in Pasian na le Mammon na na semkhawm zo kei ding uh hi, cih kammal tungtawn in ah tawmcik khat i kum khawm in ah tha i la khawm nuam hi. Hih kammal pen Topa Jesu in ah nungzuite, Peter tungah a thuhilhna hi a, Peter khempeuh zong hong hilhna hi pah hi. Mi khat in to nihna sem thei lo hi, ci hi. Pasian pen hih munah amah a sang pen munah i koih den ding Pasian in ah a deih ahi hi. Pasian munah leitung nate i koih khak a leh tua pen Pasian in ah deih het lo hi cih hong theisak hi. Tua leitung nate i cihna munah a phadiak in ah leitung hauhna, sum le pai, min le vangte a cihna ahi hi. Hih bang i cih tak ciangin ah hauhna ahi zong, sum le pai ahi zong, i minthanna te in ah a sia hiam i cih ciangin ah a sia cihna hi lo hi. Ahi zongin ah tua hauhna le min le vang, sum le paite in ah Pasian mun hong lak tak ciangin ah tua pen Pasian in ah a deih lo ahihna thu a phawksak ahi hi. Bang hang hiam cih leh Pasian pen mihingte a piangsakpa, mihingte a siampa hi. Na khempeuh Pasian kiang panin ah hong kipan kha ahi hi. Tua Pasian in ah a piangsakpa hi a, ahi zongin ah eite in ah tua piangsakpa i munah ama i piansaknate koih in, ama i piansaknate Pasian bangin ah i muan khak, i belh khak, amaute tawh i kingak khak tak ciangin ah Pasian a lungkim lo ahi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni in ah kuamah in ah to nihna sem thei lo hi, ci-in ah Topa Jesu in genna ah eite in ah Pasian i na bek a sem ding ahi hi. Bang hang hiam cih leh eite Khristian i hi hi. Tua ahih manin Pasian munah Pasian bek mah koih in, a piangsak, hong piangsakpa i Pasian bek mah koih in ah ama i piansaknate ama mun ciat ah koih a, tua Pasian i piansaknate zangin ah Pasian a minthangsakte, Pasian a liansakte i hi ding tuni in ah i phawksak uh hi. Ute naute, Pasian i min i letsak ding uh in ah, Mate Lai Siangtho a lian 6 a neu 33na ah zong Topa Jesu in ah hih bangin ah thu hong hilh hi. Pasian ukna gam le ama i thumanna, ama i dikna zong masa un, tua hi leh a dang nate zong hong kipia beh ding hi, ci hi. Eite in ah hih Lai Siangtho tungtawn in ah bang thei tuah lai hiam cih leh, leitung nate tawh buai masa lo zaw in ah Pasian ukna gam, Pasian i deihna gam tawh i buai masak kisam hi. Khatvei tak ciangin ah eite in ah leitung nate tawh buai masa in ah Pasian i nung ngat tak ciangin Pasian a khonung, Pasian pen i phawk kha lo tak ciangin ah tua nate a bei tak ciangin ah na khempeuh a bei suak hi. Tua manin ah ute naute, hih nate i deih leh a piangsakpa Topa, Pasian ukna gam, Pasian deihna bang hiam cih zong masa ding hang. Tua hi leh Pasian ukna gam taktak cih bang hiam? Rom a lian 14 a neu 17na sungah Pasian ukna i cih pen ci hi. Nekna, dawnna le gualnopnate hi lo hi. Hih leitung mihingte in ah sum le pai a nei a lam, a ne zo a dawn zote pen Pasian thupha ngah ci-in ah tatmat ngaihsun ka thei hi. Hi lo hi ka cihna hi lo. Ahi zongin ah Pasian ukna gam taktak, Pasian thupha a ngah taktakte in ah bang hiam? Misiangtho Paul in ah thuman thutak i lemna le Kha Siangtho sungah a lungkim thei, a lungdam theite in ah Pasian ukna sungah a nungtate, Pasian thupha a ngah taktakte hi ci-in ah. Tua manin ute naute, thuman thutak tawh nungta in ei sungah kilemna nungtasakin tua kilemnate hawmkhia kikin le Kha Siangtho sungah a tawntungin ah a lungkim thei, a lungdam thei mite i hi a le Pasian ukna sungah a nungtate hi ding a, Pasian pen to takpi a a neite i suakin ah, ama i deihna a zuite hi ding hi. Tuni-in ah Topa Jesu in ah hong hilhna ah to nihna kawmin sem thei lo hi a cih mah bangin Pasian i piansaknate Pasian munah koih loin Pasian mah ama munah koihin ama min liansakin ama min thangsakin ama i ukna gam zong masa ni. Tua le a dang nate khempeuh zong eite tungah a thuak a thuakin ah hong kipia ding hi. Hih Pasian kammal a za a ngaite khempeuh, mimal khempeuh Topa'n thupha hong pia ciat ta hen.